La prédication n'est pas vraiment longue. Die Predigt ist nicht lang. Mais je veux que vous prêtez vraiment attention Aber ich möchte, dass ihr mir eure Aufmerksamkeit et schenkt. serrez ceinture. Hein? Also, Serrez ceinture. schneidet euch an. Gleich geht's los. Nous décollons directement. Jetzt geht's ab. Nous parlons de 3 amis fidèles. Heute reden wir über 3 treue Freunde. 3 amis fidèles. 3 treue Freunde. Inséparables. Unzertrennlich sind. Dans la vie d'un Im chrétien, Leben eines Christen ces 3 amis fidèles gibt es diese 3 treuen Freunde. doivent rester dans ta vie jusqu'à la fin de ton dernier jour. Und die müssen immer bei dir sein, bis ans Ende, bis zum letzten Tag. Et tu ne peux pas les séparer. Und diese 3 Freunde kannst du nicht trennen. Inséparables. Die sind unzertrennlich. Alléluia. Amen. Ces 3 choses Diese 3 Dinge demeurent. bleiben. C'est dans le livre de 1 Corinthiens, Das lesen wir im 1. Korintherbrief, au chapitre 13 Kapitel 13, et au verset 13. Vers 13. Was bleibt, sind Glaube, Hoffnung und Liebe. Von diesen 3 aber ist die Liebe das Größte. Amen. Maintenant donc, ces 3 choses demeurent. La foi, l'espérance, la charité, en d'autres termes l'amour. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Amen. Amen. Ces 3 choses demeurent Diese 3 bleiben. parce que sont liées à Dieu lui-même. Denn diese 3 sind verbunden mit Gott selbst. Dieu est amour, Denn Gott ist die Liebe. Dieu est le Dieu d'espérance, Er ist unsere Hoffnung. Dieu est l'auteur de la foi. Und er ist der Urheber unseres Glaubens. Alléluia. Ces 3 choses demeurent. Das heißt, diese 3 Dinge bleiben. En d'autres termes, beaucoup de choses que nous voyons passent. Viele andere Dinge, die wir sehen, sind vergänglich. La souffrance que tu vois dans ta vie passe. Das Leiden, die Probleme in deinem Leben sind Les vergänglich. difficultés que tu vois passent. Die Schwierigkeiten sind vergänglich. Les maladies que nous voyons Alles, passent. was du siehst, die Krankheit ist vergänglich. Les maisons passent. Les voitures passent. Tout passe. Alle Dinge dieser Ces Welt 3 choses sind vergänglich. demeurent Doch Glaube, Liebe, Hoffnung vergehen nie. parce qu'elles sont liées à Dieu. Denn in ihnen ist Gott selbst verkörpert. Alléluia. Amen. Nous parlons d'abord Dieu est amour. Gott ist Liebe, heißt das. Nous disons directement dans le livre de 1 Jean, In 1. Johannes, 1 Jean 4, Kapitel 4, au verset 8. Vers 8. Celui qui n'aime pas n'a pas connu de Dieu, car Dieu est amour. Wer nicht liebt, der hat Gott nicht erkannt, denn Gott ist die Liebe. Amen. Alléluia. Amen. Celui qui n'aime pas, Wer nicht liebt, il n'a pas connu Dieu. der kennt Gott nicht. Je me pose beaucoup de questions. Ich stelle mir viele Fragen. Il y a des chrétiens qui ne s'aiment pas, Es gibt Christen, die sich nicht lieben, mais ils disent qu'ils sont chrétiens. aber sie nennen sich Christen. Il y a des chrétiens qui n'arrivent pas à pardonner. Es gibt Christen, die können nicht vergeben, Et ils disent qu'il est Christ. doch sie nennen sich Christen. Tu es Christ. Aber du bist Christ. Ce mot vient de Jésus. Dieses Wort bezieht sich auf Jesus. Tout ce que Jésus a fait pour la croix, c'était l'amour de Dieu pour nous. Denn was Jesus befähigt hat, all das zu tragen, bis ans Kreuz zu gehen, das war seine Liebe für die Menschheit. Même les gens qui les mettaient les clous, Selbst die Menschen, die ihm die Nägel in die Hände gerammt ils haben, disent Seigneur, pardonne-les. bitte Gott, vergib ihnen, Ils ne connaissent même pas ce qu'ils font. denn sie wissen nicht, was sie tun. Bien sûr, ils connaissaient ce qu'ils faisaient. Sie wussten doch ganz genau, was sie tun. C'était la haine dans leur Das cœur. war der Hass, der aus ihrem Herzen hervorgeht. Aujourd'hui, tu te demandes dans ta vie, Heute fragst du pourquoi dich, les gens ont des problèmes avec moi? warum haben bloß alle Leute ein Problem mit Qu'est-ce mir? que je fais? Was habe ich getan? Pourquoi je fais des bonnes choses? Ich tue Gutes, J'ai toujours un temps chungu manesai. doch sie erwidern es mir mit Enttäuschungen. Oui, Ja, l'homme est mauvais. die Menschen sind böse. Ils n'ont pas connu Dieu Sie haben Gott nicht et erkannt ils ne veulent même pas aussi connaître Dieu. und sie wollen Gott auch nicht kennen. Alléluia. Dieu est amour. Aber dennoch ist Gott Liebe. Quand nous voyons l'amour de Dieu dans nos vies, Und wenn wir die Liebe in unserem Leben sehen, nous voyons seulement que c'est vraiment extraordinaire. dass diese Liebe Gottes außergewöhnlich ist, Chaque jour, denn nous jeden faisons les Tag mauvaises choses. tun wir Böses, sündigen wir aufs Neue. Mais il nous pardonne Und toujours. er vergibt uns immer. Chaque jour. Er vergibt uns tagtäglich. Mais regarde là où nous sommes. Doch schau mal, Si seulement quelqu'un fait quelque chose de mal, wenn uns jemand etwas tut, auch wenn es nur ein einziges Mal ist, sind wir schon verbittert. il se fait niche qui te surtout nada. Sind
dir schon sauer und wollt mit dieser Person Das nichts mehr tut zu sich tun sehr, haben. du denkst, du hast Reste. Ich will mit dir nichts zu tun haben. Dann regst du dich auf, es kommt schon Rauch aus deinen Ohren und du glaubst, du bist im Recht. Du willst nichts mehr mit dieser Person zu tun haben, du willst sie am liebsten nie Avec sehen. l'idée que tu as vraiment droit, tu as Reste. Und bei all dem glaubst du hast vollkommen Recht. Non. Nein. Tu as encore un problème dans ta foi avec Dieu. Das bedeutet, dass du nicht Recht hast. Das bedeutet, dass du immer noch nicht im Glauben und in der Liebe verwurzelt bist. L'amour pardonne tout. Denn die Liebe vergibt alles. L'amour oublie tout. Die Liebe vergibt alles. Alléluia. Amen. Dieu est le Dieu d'espérance. Gott ist ein Gott der Hoffnung. Alléluia. Amen. Romains 15. 15. Romains 15, Römer au verset 15, 13. Vers 13. Que le Dieu d'espérance vous remplisse de toute joie et de toute paix dans la foi, pour que vous abandonniez en espérant par la puissance du Saint-Esprit. Deshalb wünsche ich für euch alle, dass Gott, der die Hoffnung schenkt, euch in eurem Glauben mit großer Freude und vollkommenem Frieden erfüllt. Amen. Damit eure Hoffnung durch die Kraft des Heiligen Geistes wachse. Amen. Dieu est le Dieu d'espérance. Gott ist der Gott der Hoffnung. C'est lui l'espérance. Er selbst ist Notre espérance est placée en Dieu. Denn wir setzen unsere Hoffnung Et si in nous Gott. plaçons l'espérance en Dieu, Wenn wir auf ihn, den lebendigen Gott, hoffen, nous sommes à l'aise et nous avons la paix et la joie. dann haben wir Frieden und haben wir Freude. Notre foi ne doit pas dépendre des circonstances. Denn unser Glaube, unsere Hoffnung stehen und fallen nicht mit den Umständen. Das wäre kein Glaube, das wäre keine Hoffnung. Alléluia. Amen. Hébreux, Hebräer. Hébreux 12, Hebräer 12, au verset 2. Vers 2. Ayant des regards ici Jésus, le chef et le consommateur de la foi, qui en vue de la joie qui lui était réservée, a souffert de la croix, méprisé l'ignominie, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Dabei wollen wir nicht nach links oder nach rechts schauen, sondern allein auf Jesus. Er hat uns den Glauben geschenkt und wird ihn bewahren, bis wir am Ziel sind. Weil große Freude auf ihn wartete, erduldete Jesus den Tod am Kreuz und trug die Schande, die damit verbunden war. Jetzt hat er als Sieger den Ehrenplatz an der rechten Seite Gottes eingenommen. Amen. Dieu est l'auteur de la foi. Gott ist der Urheber des Glaubens. Nous devons fonder notre foi en Dieu. Der Urheber und Vollender unseres Glaubens. Wir müssen unseren Glauben auf Gott bauen. Nous ne pouvons pas fonder la foi par rapport aux expériences des autres. Wir können unseren Glauben nicht bauen auf unsere Außenwelt, auf die Erfahrungen anderer. Non, Nein. notre foi est fondée sur la parole de Dieu, qui est Dieu lui-même. Nicht bauen auf das, was wir sehen, sondern auf das Wort Gottes, das Gott selbst ist. Alléluia. Après avoir lu ces trois versets, Durch diese 3 Bibelstellen c'est une question habe ich mir eine Frage que je te gestellt. pose aujourd'hui. Ich Si dir tu heute manges, frage, voulez-vous plaire à Dieu? willst du Gott gefallen? Si vous voulez plaire à Dieu, Wenn du Gott gefallen willst, alors agissez de la manière à ce que ces trois choses demeurent abondamment en vous. dann müssen Glaube, Liebe und Hoffnung in dir überfließen. Alléluia. Amen. Car elle ne vous laisserait pas oisif, ni stérile. Und wenn du Glaube, Liebe und Hoffnung im Überfluss in dir trägst, wirst du nicht fruchtlos bleiben. Elles vous ouvriront les portes de la vie. Dann wird Gott dir die Türen des Lebens öffnen. Elle va ouvrir les portes de la vie. Das ewige Leben, das Leben im Überfluss. Nous faisons beaucoup de prières. Wir beten alles Mögliche. Nous demandons beaucoup à Dieu. Wir bitten um alles Mögliche. Wunderbar, c'est notre papa. Ja, er ist dein Vater. Demandez tout ce que tu veux. Bitte alles, was du willst. Mais aller dans les principes bibliques est meilleur. Aber das Allerbeste ist zuallererst die biblischen Prinzipien, die Prinzipien Gottes zu erfüllen. Tu dois faire que Dieu doit être content de toi. Zuallererst möge Gott mit dir zufrieden sein. Tu dois plaire à Dieu. Zuallererst mögest du in deinem Wandel, in der Einstellung deines Herzens Gott gefallen. Si quelqu'un veut quelque chose, avoir quelque chose en toi, Wenn jemand was von dir will,
Il doit te connaître. muss er dich erstmal kennen. Il doit savoir quand tu es gentil Muss er wissen, wann der günstige Moment ist. ou là où tu n'es pas gentil. Ob du gerade in Gunst wandelst oder nicht. Alléluia. Amen. Il se coupe mal. Je vois quelqu'un qui est bourré de ses problèmes, de ses soucis, de ses histoires. Il est complètement ébranlé. Wenn jemand gerade beschäftigt ist mit anderen Problemen Je viens directement chez lui. und ich dann in diesem Moment komme, Keine guten Tag, ohne guten Tag zu keine sagen, Vigetidia, pas de bonjour, alles pas de Gute bei dir. rien, Nein. rien. kannst du mir $100 da geben? Donne-moi 100 €. Also bitte, diese Person wird sofort explosieren. Tu n'auras pas la faveur de cette Rien. personne. Mais si je vois la personne, je dois connaître la personne. Aber wenn ich diese Person kenne, Et je vois que son humain n'est pas bon. merke, Person ist nicht gut gelaunt, Je dois amener une atmosphère. dann muss ich erstmal die Atmosphäre ändern. Pour recevoir le miracle de Um Dieu, die Wunder Gottes zu empfangen, vous avez besoin d'une musst atmosphère. du erstmal die richtige Atmosphäre Il herstellen. faut créer cette atmosphère Diese Atmosphäre musst du herstellen. dans ta vie, dans ta In maison. deinem Haus. Cherchez à créer une atmosphère de miracle. Die Atmosphäre für die Wunder herstellen. Alléluia. Là où il y a la paix, la joie, Friede, Freude. c'est là où Dieu vient et il fait des choses. Da kommt Gott und wirkt. Tu ne peux pas faire ta maison un lieu de tribunal. Aber nicht dein Haus, ein Haus der Verdammnis, ein Haus der Verurteilung. Là, il n'y a que des problèmes. Ein Haus der Vorwürfe, Là, il y a Streit, que des ein Haus der Enttäuschungen. Probleme, der Enttäuschung, der Où Niedergeschlagenheit, souffrir les Néhaïques éternels. ewige Unzufriedenheit, immer was zu meckern, immer was auszusetzen an anderen. Nous demandons à Dieu. Und dann kommst du und du bittest Gott, Mais nous ne pouvons même pas dire merci de ce qu'il a déjà fait. unfähig, ihm auch nur für die kleinste Sache zu danken. Et nous voyons toujours que ce qui n'est pas encore donné, c'est qui est important. Du siehst immer nur das halb leere Glas und meckerst. Mais ce qu'il a déjà fait dans ta Doch vie, was Gott bereits in deinem Leben getan hat, erkennst du nicht an. soyez reconnaissants. Sei dankbar. Merci Seigneur. Sag danke. Merci ce matin tu m'as réveillé. Danke, dass du mir Merci, heute j'ai la Morgen santé. das Leben, Gesundheit Merci parce que demain, hier, j'avais mangé. Gestern hatte ich was zu essen. Je crois en toi que tu peux toujours faire le même Ich aujourd'hui. glaube, dass du auch heute für mich Nous, sorgst. ça donne Dieu la joie de continuer. Dann hast du ihn schon verherrlicht und das motiviert ihn, in deinem Leben zu wirken. Non, mais quel? Aber immer nur beschweren, beschweren, beschweren. Aïe, aïe, aïe. C'est immer des plaintes. Ich. Moi, moi, moi. Tu t'es posé la question ce matin si apôtre a mangé aussi. Hast du dir heute Morgen schon mal die Frage gestellt, ob ich etwas gefrühstückt habe, ob ich etwas zu essen habe? Nein. Auch nicht. No do. Es geht dir No, immer du, nur um dich. du. C'est moi, toi, tes besoins. Aïe, aïe, aïe. Alléluia. Amen. L'amour Liebe, de Dieu die Liebe Gottes, qui est répandu dans nos cœurs die ausgegossen wurde par le durch den Saint-Esprit. Heiligen Geist. Nous devons cultiver ça. Diese Liebe müssen wir aufrechterhalten. C'est ça. In dieser Liebe sollen C'est wir ça, ce wachsen. que nous appelons, c'est ça la grande bénédiction. Und das ist der größte Segen. Ces trois choses sont des amis fidèles, Glaube, Liebe, Hoffnung, die treuen drei Freunde. inséparables. Unzertrennlich. Si tu as l'amour, Wenn du Liebe hast, tu n'as pas l'espérance, aber keine Hoffnung, fais bien cesse. keinen Glauben, Tu das as bringt auch nichts. l'espérance, Aber wenn du Hoffnung hast, l'amour, Liebe, tu n'as pas la foi, aber keinen Glauben, fais bien cesse. auch das führt dich nicht weit. Das qui draille des mains éternellement ensemble. Du musst alle drei haben. Diese drei. An diesen drei musst du immer festhalten. Alléluia. Amen. L'amour, Liebe. donc je parle de l'amour divin, Und ich rede von der göttlichen Liebe, qui est répandu dans nos cœurs die in unsere Herzen par le ausfließt durch Saint-Esprit, den Heiligen Geist. vous rendra capable de pardonner. Wird euch befähigen, anderen zu vergeben. Comme le Père pardonne. Dann könnt ihr vergeben, wie der Vater euch vergeben hat. Il vous permettra Sie erlaubt euch, d'être patient geduldig zu sein. avec les hommes et de persévérer dans les situations difficiles, Und in schwierigen Momenten durchzuhalten. voire même de supporter l'insupportable. Und selbst Unerträgliches zu ertragen. L'amour agapao Es ist die Liebe Gottes, n'échoue jamais. die niemals versagt. Alléluia. Vous savez que les gens se marient aujourd'hui par des sentiments, pas l'amour. Heiraten heute aus Gefühl, aber nicht aus Liebe. Les sentiments
va s'évaporer. Gefühle verblassen. Mais pas l'amour. Aber die Liebe Gottes vergeht niemals. Ah, je n'ai qu'à arriver. Ich habe keine Liebe mehr. Wie? Je n'ai plus l'amour. Comment? L'amour ne périt pas. Vergeht niemals. L'amour Liebe. ne pourrit pas. Liebe wird nicht alt. L'amour ne change pas. Liebe verändert sich nicht. Pourquoi ton amour est parti? Was soll das heißen, du hast keine Liebe mehr? Ce n'était pas l'amour. Das heißt, du hattest nie C'était les Liebe. sentiments, Du hattest nur les Gefühle. gefühls. Alléluia. L'amour ne change pas. Aber Liebe, L'amour ne périt Liebe pas. wird nicht weniger, sie wird mehr. Liebe vergeht niemals. Quand il y a l'amour, il y a la persévérance. Und diese Liebe wird dir dazu verhelfen, Même si quelqu'un a des fautes graves, Menschen zu ertragen, trotz ihrer tu vas Fehler. persévérer avec. Dann wirst du durchhalten mit diesen Menschen. Alléluia. Amen. Tu vas supporter même l'insupportable. Dann wirst du das Unerträgliche ertragen. Au nom de l'amour. Im Namen der Liebe. L'espérance. Hoffnung. Moi, j'appelle l'espérance est une fille de l'amour. Hoffnung ist die Tochter der Liebe. Car l'amour espère tout. Denn die Liebe hofft alles. 1 Corinthiens 13, 1. verset Korinther 7. 13, Vers 7. Die Liebe hofft alles. L'espérance. Hoffnung. L'abondance de l'espérance dans votre cœur éloignera de vous toute forme de dépression. Wenn ihr an der Hoffnung festhaltet, wird es euch davor bewahren, in Depressionen zu verfallen. La dépression ne vient parce qu'il n'y a plus d'espérance. Denn Depression heißt hoffnungslos, Hoffnungslosigkeit. Un chrétien peut perdre toutes choses. Als Christ kann man alles verlieren, N'essayez jamais de perdre ton espérance. aber niemals die Hoffnung. Même si les choses sont noires, Auch wenn alles schwarz aussieht, même si les circonstances sont graves, sich die Umstände immer nur verschlimmern, ne perdez jamais l'espérance. wirst du niemals die Hoffnung verlieren. L'espérance te donne la force Denn Hoffnung gibt dir Kraft, de persévérer. durchzuhalten. Ça te donne la force Gibt dir die Kraft, d'attendre la bénédiction qui est devant toi. auf den Segen Gottes, der vor dir steht, zu warten. Il y a des gens qui ont abandonné déjà les bénédictions parce qu'ils n'ont plus l'espérance. Manche haben ihren Segen nicht erreicht, weil sie kurz vor dem Ziel die Hoffnung aufgegeben haben. Qui ont changé maintenant. Sie haben ihre Meinung geändert. Voilà, ce n'est plus. Je me fâche si les gens changent. Geneviève dit, si nous disons nous allons à Wiesbaden, Wenn wir entschieden haben, wir gehen nach Wiesbaden, egal was er kommt, on va à dann Wiesbaden. halten wir daran fest. Nicht Wiesbaden, ach, Wiesbaden ist ja lange gewartet, komm nicht, okay, wir gehen Mainz, egal Mainz Castel. À Kinshasa. Non, c'est difficile, tu changes la vie. Ah, maintenant je veux aller à Brazzaville. Ah non. Ah, c'est trop compliqué, maintenant je veux peut-être aller à... Bon, je vais faire autrement. Peut-être Bla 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 bla. dans la campagne. Non. Campagne. Non. Un enfant de Dieu Ein Kind Gottes doit être clair. soll Klarheit haben. Quand tu présentes à Dieu quelque chose, Wenn du etwas vor Gott trägst, neige ou pas neige, tu restes là. wenn du dich auf etwas festlegst, zum Beispiel du sagst, du wirst Gott dienen, dann bleib dabei. Maximum, je denk que tu puisses faire route. Das funktioniert nicht. Einfach lassen, man an der Dinge. Même Nein. si les gens disent que tu es fou, ils disent peut-être il faut faire quelque chose d'autre. Non, du musst wissen, was du dir vorgenommen hast. Beaucoup de gens ont cherché à me changer le maniement. Viele Leute haben versucht, meine Meinung, meinen Entschluss zu ändern. Ah, du bist gut, aber mach einfach so. Nein. Geh doch einfach da, mach doch einfach so. Ja, das funktioniert nicht. Aber Warum das gehst du weiter? funktioniert. Warum machst Du du bist das gut, du kannst das machen, das machen. Guck mal, hier stehen Türen offen, das, alles was du tun. Danke. Je dis Aber merci. ich bleibe da. Mais moi, je reste dans ma vision, mon appel. Alléluia. C'est comme ça l'espérance en nous. Genau so. Das ist das Resultat der Nous Hoffnung. croyons, nous espérons que le Seigneur va intervenir. Wir glauben und wir hoffen, dass der Herr erscheinen wird. Quand nous présentons nos requêtes à Dieu, Wenn wir unsere Bitten vor ihn tragen, restez ferme dans ton espérance que Dieu interviendra. dann bleib fest, halte fest an der Hoffnung, dass Gott erscheinen und dass er wirken wird. Et il va intervenir. Er wird sicherlich kommen. Alléluia. L'espérance dans votre cœur éloignera de vous toute forme de dépression. In deinem Herzen
Wenn du festhältst an dieser lebendigen Hoffnung, wird es alle Niedergeschlagenheit, alle Depressionen in dir vertreiben. L'espérance garde votre cœur dans la paix Denn die Hoffnung et la bewahrt joie eure Herzen in Frieden und Freude. en attendant les jours meilleurs Indem du wartest auf die besseren où Tage, une réponse de votre prière auf viendra. die Antwort deiner Gebete. Dieu répondra. Gott wird antworten. Alléluia. Il va répondre. Er wird antworten. La foi. Glaube. Alors maintenant, selon ma mathématique, selon mon analyse, Nach meiner Rechnung, selon la révélation, nach meiner Offenbarung, l'amour est l'essence de votre foi. ist die Liebe Benzine. der Treibstoff eures Glaubens. Car votre foi est agissante par l'amour. Denn dieser Glaube wirkt durch Liebe. Galates 5, 6. Galater 5, Vers 6. Vous pouvez lire ça vous-même. Das kann jeder für sich lesen. Alors, l'espérance est l'huile qui permet à ce grand moteur qui est votre foi de bien tourner. Und die Hoffnung ist das Öl, das diesen Motor geschmeidig macht. Si l'une de ces trois amis est absente Wenn einer dieser 3 Freunde nicht da ist, ou est malade krank ist, ou abwesend meurt, oder gestorben, votre vie ne tournera plus de façon équilibrée. dann läuft dieser Motor nicht mehr rund. Dann ist euer Leben nicht mehr ausgeglichen. En effet, si l'amour est absent, Wenn die Liebe fehlt, votre vie ressemble à un moteur puissant, dann ist euer Leben wie ein mächtiger, großer Motor, bien huilé, der gut geölt ist, mais aber sans essence ohne Treibstoff. et qui ne peut aller loin. Du kommst nirgendwo hin. Alléluia. Une espérance est morte, brûlera votre moteur. Eine Hoffnung, die gestorben ist und euer Motor brennt durch. Votre vie, Euer Leben. moteur sera en état de pompe haut. C'est en anglais. Burnout. Yeah. Was ist das? Ok, je vais expliquer bien. Okay. Si tu prends le moteur, Wenn du einen Motor hast tu mets plein d'huile, und ganz viel Öl, mais sans essence. aber kein Benzin, Qu'est-ce que tu as fait? Kann ich machen. fährt nicht. Qu'est-ce que tu as dans l'auto hier, le moteur va éclater. Das geht nicht, der Motor geht kaputt. Fertig. Auto is stay there. C'est comme ça ta vie. Und so ist es dein Leben. Si l'espérance est partie, Wenn die Hoffnung vergangen ist, ta vie va se brûler. dann wird auch in deinem Leben alles kaputt gehen. Enfin, sans la foi, Ohne Glaube votre vie ressemble à une grosse voiture remplie d'essence ist euer Leben wie ein tolles, großes Auto. et d'huile, Du hast auch Benzin und Öl, mais où le moteur fait défaut. aber kein Motor. Oder der Motor ist kaputt. Défaite. Defekt. Vorbei. Motorschaden. Alléluia. C'est comme ça la Dann parole. bringt das schönste Auto nichts. Und so ist es mit Gott. S'il vous plaît, mon frère, ma soeur, Also, mein Bruder, meine Schwester, pour finir, um zu pour schließen, que ta vie spirituelle, sodass dein geistliches pour que Leben tu touches le miracle de und die Dieu, Wunder Gottes ne erhältst, séparez jamais ces trois amis fidèles. sodass du diese 3 treuen Freunde immer in dir bewahren. Ne manquez rien de toutes ces trois choses. Keiner dieser 3 darf hier jemals fehlen. Et tu auras la victoire. Und dann wirst du zum Sieg gelangen. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Gott segne euch. Es gibt ein Gebet, das wir zusammen sprechen Tu peux wollen. répéter là où tu es toi-même. Bete das für dich mit, da wo du bist. Seigneur, Herr, remplis-moi de la foi. fülle mich mit Glauben. Remplis-moi de l'espérance Fülle mich mit Hoffnung et d'amour. und mit Liebe, Afin que ma vie sodass mein Leben te plaise. dir gefällt. Aujourd'hui, Dass heute je puisse chanter ich singe, que je vis l'espérance, l'amour et de foi dans ma vie. dass ich Glaube, Liebe, Hoffnung in meinem Leben trage. Je l'ai vu parce que tu as fait dans ma vie aujourd'hui. Und ich habe gesehen, was du Gutes in meinem Leben J'ai vu gemacht ton hast. amour, Ich habe deine Liebe le gesehen, miracle que tu as opéré sur moi. die Wunder, die du gewirkt hast. J'ai vu l'amour, Ich habe diese Liebe gesehen l'espérance que j'attendais. und die Hoffnung,
Anne a dit, Seigneur, tu peux me prendre maintenant. Je vis l'espérance. Wie die Prophetin Hannah im Tempel eines Tages sagte, Herr, jetzt kannst du mich zu dir nehmen, denn meine Augen haben das. Je vis. Ich habe gesehen. Mon frère, ma soeur, n'abandonne jamais quand tu n'as pas encore vu. Solange du noch nicht gesehen hast, gib nicht auf. Si tu n'as pas encore vu ta prière être exaucée, Solange dein Gebet noch nicht erhört wurde, dein Versprechen noch nicht erhört restez dans l'espérance. bleib in der Hoffnung. Proclamez, dis à l'ennemi, je ne mourrai pas, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Verkünde im Angesicht des Feindes, ich werde nicht sterben, ich werde leben und die Wunder des Herrn verkünden. Je ne mourrai pas. Ich werde nicht sterben. Je raconterai les œuvres de mon Père. Ich werde die Werke meines Herrn bezeugen. Amen. Je n'abandonnerai pas. Ich werde nicht aufgeben, Le Seigneur accomplira avec moi les choses. denn der Herr hat noch Großes mit mir vor. Il est Dieu Er l'espérance. ist der Gott aller Hoffnung. Je m'accroche ma foi en lui. Ich baue auf ihn, ich setze meinen Glauben Il est mon auf ihn, Père. denn er ist mein Vater. Hallelujah. Ce matin, Heute il a Morgen encore renouvelé sa bonté sur toi. wird er seine Güte erneuern. C'est déjà un grand miracle. Und das ist schon ein großes Wunder. Amen. Il fera. Er wird es tun. Amen. Merci Seigneur Jésus. Danke, Herr Jesus. Amen. Amen.